Ik heb het al zo vaak gezegd dat wi o waka. En a waka san wi o waka, dati wi e taki, wi e go links, wi e go rechts, wi e go overal. In verschillende programma's un yere vaak dat un taki over frimangron. Un taki over Flora, un taki over Rangu, ma kon un hori en tapu frimangron. Te yu yere a nen kba, dan eigenlijk yu mus man de Vrijmersum ini a model fu yu te yu e walk and live. Want kande yu wani go a Walkman, ma dati a langa yu no de Vrijmersum, dan a no frimangron yu de. Sanede meki un kon a frimangron? Omdat un lobi a strati. En efu wan programma de De Straat, dan yu no kan go ini kantoro go taki nanga sma, na strati taki yu e taki. En yu no man abi a firi leki na te yu yere De Straat, dan na brokobana. Want De Straat ook tu abi en orde. De afgelopen dagen hebben we het gezien op Facebook, we hebben het op de radio gehoord, we hebben het op de televisie gezien, dat bijna wan deel fu Sranan abi omeni yegeyege nanga omeni disi fu taki. Ma wan tra deel e taki, o, efu wan sma du wan sani, dan bijna efu a sma abi a deskundigheid fu du en, dan yu mus gi a sma a nen. We praten in deze editie van De Straat met Patricia van Nommeren. En bijna mi no wani taki wan tratra nen, want mi srefi ook tu di mi kisi mi ster tapu mi skowru, mi srefi na Sherbedobu, tyere. Mantya ben de Flora. Dus te wi e taki over Patricia van Nommeren, dan wi no e teri no wan tra nen, wi e teri nen san a staat erken. In deze editie praten we met haar. Alhoewel a de bezig, mi si boyo, mi si keksi kuku, mi si omeni sortu model. Dus mi no sabi efu na fiyari of so, ma di na COVID, dan wi hori even afstandsbediening. Maar toch wi o go a taxi. Mevrouw Van Nommeren, goedemiddag. De Straat kon na yu. Dus bijna yu mus de wan bepaalde kaliber fu De Straat kon na yu, hè? Mi e yere mama drape, san mi mus taki? Mevrouw Van Nommeren, mama. Na yu e taki. Na yu e taki, yu srefi taki De Straat, na Priktori. Mama, dan wi o hori en tapu mama. A nen kon baka di wantu actie pleeg vanuit yu anu, yu famiri, yu presi. So a nen du kon, efu mi abi en bun. Of yu e corrigeer, ya. Nee, a nen fu mama kon tijdens di papa Tauchi dede. Dan mi go tapu a podium terwijl Pres e singi. Dan Pres e brasa mi. Dan Pres e taki papa no de moro, ma mama de ete. Dus na p'pa gi a nen. Bijna na p'pa kari mi so. En dan te langa dan un yere mama, dan un no hori en tapu moederdag wan, dan un si omeni tratra sortu sani. Prati disi, yepi dati, du so, du so, du so. San yu du nanga a nen? Wel, luku, wan mama, winsi fa yu pikin tan, yu o luku yu pikin. En mi, ala den pikin fu Sranan na mi pikin. Ala den boi fu Sranan na mi boi. Winsi fa den tan ini a bigi patu fu bori den, wi o taki nanga den, wi o kenki den. Ma efu te langa efu yu no wani arki, dan a de na yu. Ma na so wan mama de, yu o tan taki te yu si verandering e kon. Yu de actief ook tu ini a veld, un si taki mi hori en tapu den keksi kuku nanga den tra sani, ma mi si taki na omeni tra business de. San na a beweging tide srefi? A beweging de taki ala munde, ala donderdag mi e prati pakket gi. Un no taki poti sma, want ala sma e nyan te den opo. Sma di abi pikin so minder breed. En dan wi e prati pikin prasoro tide, pikin trui, omdat a yuru fu stem e doro. En ala sma e wani de mooi gekleed. En a kleur, yu sabi tak' a kleur na paars. Dus den sma e wani weri den mooi paars go stem. Paars e go nanga langa? Paars e go nanga langa na fu tide. Ondanks wi e yere omeni kritiek nanga den sani dati, san yu o taki? Kritiek moet je hebben. Yu mus bereken taki ala sma no man lobi yu. En ala sma no man lobi NDP. Yu abi partij san yu lobi, wi e gun yu nanga yu partij. Dus efu yu no lobi NDP, un no abi probleem nanga dati tu. Wan dei o kon pe yu o lobi NDP. Want yu ai o opo now fu si ala den sani san NDP e du ini a libi. Wan man taigi mi tide mamanten dati a sma disi na wan sma abi wan krasi mofo, ma te a mus tyari en waka tapu netheid, dan a de ook tu. Wan splitsing de, ma fa yu e du a splitsing dati fu hori en tide Raga en tamara na netjes? Luku, na leki fa mi e taki. Mi ben de a frow san ben taki tapu a pick-up gi NDP. En sowieso ala sma sabi tak' mi na wan pikin tigri. Ma mi sabi san na, mi sabi pasi mi an, kon un taki en so. Yu sabi pe yu kan misdragi yu te yu de ini yu lijn, bepaalde lijn, en pe yu de mindri sma, pe yu si tak' orde mus de dape, dan na orde. Omdat ala sma abi en ogri en ala sma abi en bun. Ala den man ini assemblee ook tu abi den grofu, ma den man abi a discipline. Yu mus sabi, yu mus pasi yu an. A na ala presi yu mus sori yusrefi. Te yu mus du a wroko conform, dan yu mus tan du a wroko bun. Dati na a libi. Mi e si tapu Facebook tu, mi e si soms yu e go rigeri, soms yu e de rustig, te sma meri na rigeri. Ya, luku. Te yu e kon tapu a Facebook èn dan yu wani leg den pipel wan sani uit, tak' un abi 17 kandidaten in Paramaribo. Un no go poti yegeyege. Na a sem NDP, ala den 17 sma. Efu yu wani go yepi a dati, yu mag. Yu wani yepi disi, yu mag. Solanga NDP wini den zetel nomo. Na dati un abi fanowdu. Nownow de un no abi yegeyege fanowdu. Omdat a yegeyege no o tyari un nergens. A sani na bondru. Un abi bondru fanowdu. Un mus wini a strijd. Èn un wini en kba. Origineel. 100%. Oké, un no man fersteri, ma un kan naki a wan fu den COVID bauxite. Want dati a langa dan un si wan tra moro moi moment baka pe minister Misiekaba langa beschikking kon gi. Baka dati na omen walawala mi bigin yere. Fa a du doro a punt dati yu kisi sowan rol fu go vervul? Wel yere, ini NDP, kande den wan di kon pas no sabi mi. Maar a no NDP meki mi sabi a president fu a kondre. Mi ben sabi a president kba. Èn di mi go NDP, NDP si tak' na wan dyadya uma dya. Efu a abi wan sani fu taigi yu, a o taigi yu winsi suma na yu. Èn NDP si taki mi e move. Mi e move. Dan yu kan malengri, dan yu kan de winsi san yu wani, yu kan de zwerver, mama o kon taki nanga yu. Dan yu kan tan ini wan oso san e sungu, mi o waka kon ini a oso fu kon luku a probleem. Toch? Dan efu na wan brede yu wani, mi o tyari yu go bai a brede. Dati na mama. Èn den sma no breni, ma den sma san no e denki èn no sabi a weet fu a functie fu mi, mi wani leg un uit. Efu den man ben poti mi na minister Hoefdraad, dan mi srefi bo taki no man, na syen mi o go teki. Ma luku pe den man poti mi. Den man poti mi fu a ghetto, sociale zaken, sma san no abi en breed, sma san no man go miti minister Misiekaba, sma san no man go na assemblee go miti sma. Dan den man taki luku no, wi o sutu mama. Meki mama luku san e psa ini a ghetto gi unu. Yu ferstan? Èn dati na mi wroko. Èn mi sa tan du a wroko disi. Dan a moni no e plei wan rol na mi. Want mi maniri, mi e meki den stort en tapu wan tehuis gewoon. Mi no e wakti a moni dati. Gewoon mi e taigi den man taki un stort a moni ala mun tapu tu tehuis gi mi. Omdat a no a moni dati mi ben wakti fu nyan. Mi ben nyan altijd, omdat mi na fu a ghetto. Wan man taki tapu Facebook taki mama ben abi en wagi kba, mama abi en oso kba, mama abi ala sani kba. Dus eigenlijk mama no e go fu a moni. A leg uit san yu e leg uit na a precies te makkelijk, un kan si leki na wan tussenpersoon, regering, kon miti a volk. Nou ja, yu kan si en so leki dan mindri. Ya, na so a de eigenlijk. Omdat na leki fa a man taki kba, mi abi mi wagi, mi abi mi oso, omdat mi e wroko 10 yari na lanti, èn mi altijd lobi spari mi moni. Te mi taki mi wani bai wan sani, mi e spari en te a doro, dan mi go bai mi sani. Dus a no a moni san mi o kisi nownow de, na dati o meki mi libi. Èn mi na sma san e tyari tehuis go na McDonald go nyan, sondro fu teki wan sma, aksi wan sma fu yepi mi. Èn mi e taki, a moni san mi e wroko dya, mi no e frede fu gi en weg gi tehuis. Omdat Gado, leki fa mi e taki ala dei, mi no e go a kerki go bari haleluya, ma Gado abi wan band nanga mi. Èn Gado taigi mi taki hori a mantel fu Misiekaba, dan yu o feni wan presi. Èn Misiekaba poti mi, minister, sorry, minister Misiekaba poti mi na wan presi taki na a frow disi na fu a ghetto. Dan winsi fa a rover tan, winsi fa a moordenaar tan, mi o go miti a man fu chase a man. Èn mi e seni a big up gi ala den man di de a kopi, omdat mi sabi taki te den man dati lusu, den man o kenki. Omdat san NDP du nownow de, den man poti omen jongeren tapu a lijst. Èn den jongeren dati o man taki nanga den man di e kmopo uit a kopi taki un kenki, omdat wroko de fu du. Sociale e go nanga langa. Dus bijna mi e si taki na, efu yu no luku bun, na bijna na wan heri naambord den man abi fu creëer gi yu dadelijk taki na so wan model. Wel luku, un no e suku bari nen. Maar san mi feni wel erg ini ala den sani san mi yere tapu Facebook, fu mi verleden fa mi ben siki, mi e fadon gron, dan mi e feni en wel jammer taki den sma go na mi verleden. Omdat Het is De Straat, het programma met veel saus. We doen het altijd en overal. Het maakt niet uit efu na Coronie, het maakt niet uit efu na Nickerie, het maakt niet uit efu na Albina. Wi o gi en a ruimte even, meki a kisi ensrefi kon gewoon, maar yu e hori ensrefi tapu balans. Maakt niet uit waar u bent, als u 18 bent of 18 plus, u bent Surinamer, breng uw stem uit. De minister van Binnenlandse Zaken heeft het duidelijk gezegd dat No wakti a yuru fu go teki oproepingskaart. No wakti a yuru te leki yu si tak' a dei doro, dan yu o lon. Ma efu yu de ini a okasi fu fosi 22 yu go teki yu oproepingskaart, dan te a dei doro fu stem, dan yu no abi no wan probleem. Ya. Un de na yu baka. Dus un sabi fa sani e go, soms dan yu ati e furu, dan efu ati furu dan a e sori marki. Ma un e libi den sani dati. San yu taki baka? Mi taki, mi feni en erg taki sma go na mi verleden. Omdat iniwan sma abi wan verleden, mi a no wan meisje sa kon nanga 18 yari tapu a strati. Omdat a ten dati mi ben siki e fadon. Mi a no wan meisje sa lowe kmoto fu mi mma oso. Enigste sani sa kiri mi na di mi go luku a show. Gi no aksi fu wan sma du mee. Den sma taki o langa yu sidon kba na oso, now yu kon betre go dansi pikinso, want yu ben lobi dansi. Fu mi pech, mi tron numero 1. Ma mi no kmopo uit slechte ouders. Mi kmopo uit goede ouders. Yu ferstan? Mi e bonk nanga moni, omdat mi lobi a volk. Ala presi pe mi e go mi e bonk nanga moni. Winsi sortu birti mi go, mi e gi a moni. Omdat den sma taki te yu langa yu anu, tamara te yu go a oso yu anu kan sweri, dan mi e bonk en. Yu ferstan? Maar mi e feni en erg taki mi e go te na baka Kwarasan. Mi e go te baka Ono Zanderij. Mi e tyari bedi, mi e tyari matras, mi e tyari te ini Lelydorp. Mi e gi babymelk, ala mun sma e kon teki babymelk na mi. No wan fu den sma san mi e du bun, mi si kon live. Dan taki no, na so, na so, na so, na so. Na so. Now mi no e du bun. Ma efu mi poti mi telefoon, dan mi seni ala den berichten kon gi unu. Dan un srefi no man stel un voor tak' na 10.000 sma e bel mi ini wan dei. Tak' mi abi fu teki wan telefoniste, want mi no ben man moro. Ma yu taki den sma no kon, ma STVS committee, want un sabi san na yu, èn unu na de straat eenmaal kba. Now yu e kisi a okasi fu bari ala den man san ondersteun yu wel fu kon doro a moment disi, èn ook tu yu kan taigi den sma san na a beweging disi, èn mi denki taki wantu sma de ete san wani yere efu den mag kon teki wan sani ook tu. Ya. Mi wani taki ala sma grantangi di tnapu na mi baka. Èn ala den sma di sabi fa mi de, fa mi bow, tak' efu mi abi wan sani fu taigi yu, kande winsi suma na yu, mi o taigi yu. Omdat mi no lobi hoigri sensi mi de. Èn daarom meki sma no lobi mi. Èn mi wani bedanki ala sma ook tu di go ini mi verleden. Tak' grontapu disi a no dya e kba. Te yu si wan dede go a sabana, no bari te porti. Na san den e du na grontapu nanga tra sma. Ma mi wani bedanki unu, den sma di bel mi èn power mi. Èn mi o sori unu tak' a bun wroko disi san mi o du ini a ghetto, a o waka nanga mi heri team. Mi heri team. Big up, mama. Yes, we gonna do it. De straat. De straat.